مصنف الكتاب العارف بالله تعالى سيد الشيخ الإمام أحمد بن محمد بن عبد الكريم بن عطاء الأسكندري وإلى أرواح مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقرابتنا وجيراننا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات أن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. نوينا أن تعلم التعليم تذكر والتذكير نفع الاندفاع والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه ودلالته إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang telah Allah berikan kepada kita sehingga pada malam hari ini kita diperkenankan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hadir di dalam majelis qasidah burdah dan dilanjutkan dengan ta'lim, yang mana niat kita hadir di dalam majelis ini semata-mata mengharapkan daripada keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan juga ingin memperbaiki amal-amal kita yang banyak kekurangannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa mencurahkan rahmatnya, menurunkan barakahnya dan mengampunkan segala dosa-dosa kita yang telah lalu maupun yang akan datang. Mudah-mudahan segala hajat kita dunia dan akhirat segera dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam juga kita haturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga beliau, sahabat beliau dan pengikut beliau sampai akhir zaman. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, melanjutkan ta'lim kita yakni halaman 7 atau 47. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharaini amin. Fahazihil haqiqatu tubayyinu tariqaka walakin man amatathul ghaflatu lam taruddahul nakabat. Yang artinya fahazihil haqiqah, ini adalah hakikat. Hakikat daripada nang dimaksud itu adalah orang nang berjalan daripada jalan hawa nafsu, sebagaimana diterangkan oleh beliau bahwasanya orang nang senantiasa menuruti akan hawa nafsunya dan suka melakukan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, yakni seperti orang yang mendapatkan warisan daripada ayahnya
lalu warisan tadi diberikan kepada seekor ular atau kalajengking. Lalu ular dan kalajengking tadi dipeliharanya, diletakkannya di sisi tubuhnya. Sebentar-sebentar dipatok oleh ular ini tadi itu, sebentar-sebentar digigit oleh, disengat oleh kalajengking tadi, maka lama kelamaan orang tersebut akan meninggal dunia. Maka kata beliau, fahadhil haqiqatu tubayyinu tariqaka, ini adalah hakikat jalan engkau nang katujuh daripada berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala, nang suka menuruti daripada hawa nafsunya, kada mau taat lawan Allah Subhanahu wa taala. Maka orang tersebut pasti akan binasa. Walakin man amatathul ghaflah lam turaddahun nakabat. Akan tetapi ujasidin orang nang dibunuh daripada sifat lupa. Apa sifat lupa itu? Yakni adalah orang nang menuruti daripada hawa nafsu tadi. Berbeda juga kalau nang meninggal dunia tadi disebabkan disengat daripada ular atau kalajengking, maka inya merasa akan sakitnya dan lama kelamaan inya akan menjumpai kematian tadi. Walakin man amatathul ghaflah, akan tetapi jasidin lain halnya, orang nang mati disebabkan daripada lupa. Mati apa? Yakni mati akan hatinya. Lupa di sini yakni orang nang suka menurut akan hawa nafsunya. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ujar baginda Nabi, al-kayyisu mandana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang nang cerdas itu, orang nang pintar itu, Nabi adalah orang nang senantiasa mengerjakan akan amal saleh dan mempersiapkan akan kehidupan sesudah matinya. Wal ajizu, adapun orang nang lemah daripada akalnya, yakni ujar baginda Nabi, man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amani. Adapun orang nang lemah daripada akalnya, siapa orang nang lemah akalnya? Yakni adalah orang nang lupa, nang ghaflah tadi. Siapa orang nang ghaflah? Yakni orang nang suka menuruti akan hawa nafsunya. Man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'alallahil amani. Inya menuruti akan hawa nafsunya dan hanya hobi berangan-angan saja kepada Allah Ta'ala, berharap bahwa Allah memenuhi akan segala harapannya tadi. Tapi inya kada mau beramal saleh, orang tersebut ada wal ajizu, orang nang lemah akalnya tadi. Maka ujar sidin, walakin man amatathul ghaflah, akan tetapi orang nang dibunuh, orang nang mati disebabkan sifat lupa kepada Allah Subhanahu wa taala, yang hatinya itu mati disebabkan hawa nafsunya tadi, lam turaddahun nakabat. Orang tersebut tidak akan bisa kembali kepada Allah Subhanahu wa taala walau orang tersebut diberi ujian cobaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Li'annal mar'ata naqisatal aqli yamutu waladuha wa hiya tadhaqu. Karena sesungguhnya jasidin diumpamakan seperti perempuan yang hilang akalnya atau kurang daripada akalnya itu, yamutu waladuha, kemudian meninggal anaknya, wa hiya tadhaqu, inya itu tertawa. Jelas-jelas anaknya meninggal dunia, si bibinian tadi itu tertawa. Kenapa jadi tertawa? Sebab kurang daripada akalnya. Nah, begitu juga orang yang sudah hatinya itu dimatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hatinya itu mati disebabkan banyak lalai, banyak lupa daripada
ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala disebabkan banyak mengikuti akan hawa nafsunya, maka ketika musibah, apa musibahnya tadi? Kada mau beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala, inya merasa senang-senang aja, merasa tenang-tenang aja, merasa inya aman-aman aja, padahal rasa amannya, rasa tenangnya, rasa malasnya di dalam ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala itu merupakan adalah musibah yang besar terhadap dirinya tadi. Datangnya musibah itu disebabkan mati hatinya tadi. Fakadzalika anta tunkabu an qiyamil lail wa an syiyamin nahar wa fi jami'i jawarihika wa la tata'allamu. Maka demikian itu pula engkau mendapatkan ujian cobaan musibah tadi, yakni berupa malas, berupa nang enggan, kada mau beribadah malam, kada mau bangun. Wa an siyamin nahar, siang kada berpuasa. Wa fi jawarihika, dan sekalian daripada ibadat-ibadat nang anggota badan engkau tadi, wala tata'allamu, dan engkau tuh kada merasa sakit. Kada beribadah malam, siang kada beribadah, malam kada beribadah, amal kebaikan taat kepada Allah Ta'ala kada tapi mau, parasainya sehat aja, kada merasa sakit orang tadi itu. Nah, wa ma dzalika li annal ghaflah qad amanat qalbaka. Maka nang demikian itu jasidin dikarenakan disebabkan penyakit lalai tadi itu sudah menjadi darah daging. Lupanya tadi daripada mengingat Allah Ta'ala itu sudah kuat, yakni mengikuti hawa nafsunya tadi itu. Kad amatat qalbaka, maka sungguh hati engkau itu mati jasidina. Nang kata beribadah itu adalah nang siang malam nang gawiannya beramian aja, nama ikuti daripada hawa nafsu. Nah, jadi musibah akan dirinya itu adalah rasa malas beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan itu kada merasa lagi jinya sakit tadi itu, karena mati akan hati engkau. Li'annal hayya yu'limuhu naqrul ibrah, karena sesungguhnya ujar sidin, orang nang hidup itu mesti akan merasa sakit walau cuma tak cucuk jarum aja. Nah, kasusuban umpamanya menurang hidup aja, kasusuban itu mesti sakit, tak cucuk jarum itu mesti sakit ya sidin. Walau qutti'al mayyitu bisuyufi lam yata'allam. Akan tetapi jasidin, sedangkan daripada orang nang mati, walaupun inya itu ditebas lawan pedang, lam yata'allam, si mayit tadi itu kadarapan merasa sakit. Kenapa ya kada sakit? Mati sudah orangnya. Walau disayat ditebas lawan pedang, kada harapan merasa sakit. Maka nang demikian itu juga fa anta hina idzin mayyitul qalbi, maka engkau itu jasidin seperti mayit, yakni hati engkau itu tadi mati. Kada merasa lagi ada penyakit di dalam hati. Nah, kada merasa sakit, malas beribadat kepada Allah, enggan mendekat kepada Allah, kada tampi mau membaca wiritan. Nah, itu penyakit di dalam hati. Nah, penyakit hati tadi itu kada merasa lagi bahwa itu sakit. Nah, disebabkan mati tadi dah hatinya tadi. Kenapa? Kalalawasan geplahnya, lupanya lawan Allah, kalalawasan lalainya
dengan Allah. Kenapa jadi lawas? Ketujuh mengikuti hawa nafsu. Nang dikatakan hati mati la ya'rifu rabbahu. Kada kenal lagi lawan Tuhannya. Kada tahu lagi Allah nang memberi nikmat lawaninya. Nah, padahal jelas-jelas bagi orang nang hatinya itu hidup, segala kenikmatan itu datang daripada Allah. Kada tahijab hati orang nang hidup tu memandang anugerah Allah Ta'ala itu penuh akan dirinya. Kada kenal lagi. Nah, ini orang nang hati mati tadi. Fajlis, maka duduklah jisidin majlisal hikmah, di dalam majlis ahli hikmah, yakni ahli hikmah itu adalah orang-orang yang senantiasa mereka itu dekat dengan Allah, hati mereka itu banyak mengingat Allah, kalam-kalam mereka itu menyejukkan hati kita, tiada ada pembicaraan dunia, tiada ada perdebatan, tidak ada di dalam berunggul-unggulan, semata-mata orang hak ahli hikmah itu kalam mereka, hati mereka, perilaku mereka itu mengingatkan kita dengan Allah. Inilah majlis orang nang ahli hikmah. Fajlis majlisal hikmah, maka jasidin duduklah engkau di dalam majlis orang-orang nang ahli hikmah. Cari di mana kita ni berada, cari majlis nang demikian itu. Banyaki duduk, banyaki memandang sidin. Lihati daripada gawian sidin, dengarkan akan kalam sidin yang menyejukkan hati kita tadi, supaya hati kita ini hidup, supaya hati kita ini banyak mengingat Allah. Jangan tapi hakon lagi mengumpati majlis-majlis yang bakal mengerasakan hati kita, nang isinya itu perdebatan aja, nang isinya itu dunia aja, nang isinya itu permusuhan aja. Tinggalkan sudah. Masuk kita kepada majlis-majlis orang nang ahli hikmah. Banyak aja, banyak aja nang demikian itu, supaya hati kita tadi hidup. Fa fihi nafhatun min nafahatil jannah, karena di dalamnya itu tercium akan baunya surga, wawangian surga itu ada pian di dalam majlis-majlis orang nang ahli hikmah tadi itu pian. Tajiduha fi tariqika wa fi darika wa fi baitika, dan engkau dapati jasidin di dalam jalan engkau, di tempat engkau di mana aja berada, dan di dalam rumah engkau dapati akan wangian surga tadi itu nang ahli hikmah. Artinya kamana aja kita tulak, di mana aja kita berada, walau kita di dalam rumah kita, maka jangan sunyi daripada beserta dengan orang saleh, ahli hikmah tadi. Supaya hati ini hidup. Terlalu jauh sudah kita ini melangkah meninggalkan Allah Ta'ala. Terlalu jauh sudah kita mengikuti hawa nafsu. Cukup sudah wayahnya kita kembali kepada hadrat Allah Ta'ala, melalui kita pertolongan wasilah daripada orang-orang yang saleh, nang ahli hikmah tadi. Saatnya kita kembali menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya hati kita ini hidup, supaya hati kita ini kada berisi penyakit, supaya hati kita ini betul-betul ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fala yafutkal majlisu walau kunta ala ma'siyatin, maka jasidin, jangan sampai engkau ketinggalan akan majlis tadi, jangan sampai. Atau mungkin tak salah majlis, jangan juga.
Jangan bakumpulan lawan kakawanan bermajelis-majelis berkumpulan nang dipandir kada tapi jelas jangan jual lagi. Wala yafutkal majlisu walau kunta ala ma'siyatin, jangan engkau ketinggalan majelis-majelis ilmu nang mendekatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala walau kunta ala ma'siyatin, walaupun kamu itu masih melakukan maksiat, walau biar aja nangarannya kita ini hendak memperbaiki diri kita. Jangan paragah kita ini bersih datang ke majelis lalu tagas alim, tagas putih sudah kada kita datang ke majelis ta'lim tu memang niatan kita hendak mengobati hati kita nang sudah mati. Kita datang ke majelis ini memang sebetul-betul ingin menghidupkan hati kita, ingin mendekat kepada Allah, ingin bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Jasidin jangan tinggalkan majelis walau kamu masih melakukan maksiat. Fala taqul, dan jangan sampai engkau berkata mal faidatu fi huduril majlis wa ana asi, tidak ada faidah atau gunanya aku ni datang ke majlis ilmu sedangkan aku ni masih bermaksiat. Jasidin wala aqdiru ala tarkil ma'siyah, dan aku ni belum bisa meninggalkan maksiat. Jangan berucap nang kayak itu. Kita belum kawa meninggalkan maksiat, tetap aja kita hadir di dalam majelis ilmu. Kita masih bermaksiat, teruslah kita hadir di dalam majelis ilmu. Karena kita berniat hadir di dalam majelis ilmu tadi hendak ampih bermaksiat dan kada lagi mengulangi maksiat, mengharapkan akan rahmat dan barakah ampunan dari Allah, karena di dalam majelis ilmu itu sangat banyak curahan rahmat dan barakah dan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Maka kiranya kita mendapatkan daripada curahan barakah dan ampunan dari Allah Subhanahu wa taala tadi. Jasidin bal 'ala rami ayyarmiya fa illam ya'khudh ya'khudhil yawma ya'khudh ghadan. Akan tetapi orang nang berburu itu tetap melemparkan alat buruannya. Saumpama lah Jasidin orang nang berburu itu melemparkan alat buruannya walaupun hari itu belum dapat lagi buruannya. Esok hari bang akan dapat buruannya. Nang kayak orang nang berburu memasang jebak. Hari ini belum dapat umpamanya akan hewan buruannya, esok pasang pulang. Karena bang esok kada dapat, esoknya pulang pasang pulang sampai kenainya dapat. Dan insya Allah dapat ajinya kena. Namun hari-hari dipasang jebaknya tadi. Nang kayak itu juga orang nang hatinya itu hendak dan terus berangkat di dalam majelis ilmu agama Allah, majelis ulama hikmah nang melembutakan akan hati kita. Nah, setiap hari datang kita padahal masih bermaksiat gawian datang terus. Karena inya yakin di dalam majelis ilmu tadi itu banyak curahan rahmat Allah, banyak turun barakahnya Allah, diampunkan segala dosa-dosa kita, dikabulkan segala hajat-hajat kita. Umpama malam pertama majelis belum hasil, malam kedua inya tetap hadir. Malam kedua belum hasil, malam ketiga inya tetap hadir. Malam ketiga mudah-mudahan inya hasil. Terus yang demikian itu hingga inya menjadi orang nang beruntung, orang nang baik dan selamat dunia dan akhirat. Hatinya kada mati lagi, hidup sudah hatinya rajin menggawi nang sunnah, rajin berwiritan, rajin bacaan sudah, akhlaknya bagus, kada lagi nya mengompati hawa nafsunya. Insyaallah hasil kenana nang demikian itu Jasidin. I'lam ya haza, ketahuilah Jasidin wahai orang nang masih bermaksiat,
nang masih menuruti akan hawa nafsunya. I'lam ya haza di situ adalah orang nang masih bermaksiat tadi. Iyyaka wal ma'siyah, ketahuilah orang nang masih bermaksiat nang menghendaki akan kebaikan tadi. Iyyaka wal ma'siyata, takutlah kamu kepada maksiat. Nah, faqad takunu sababan litawaqqufir rizqi. Terkadang maksiat itu ujar Sidin bisa menghentikan rezeki. Rezeki itu serat, kan, tapi banyak lagi rezeki itu datangan. Berbisnis pindah ngalih, berusaha pindah ngalih, gagal. Bila begawi itu kada bakat tuntungan begawi itu. Akhirnya apa? Rezeki itu kada datangan. Orangnya pengulir sudah apa? Hati-hati jasidin lah, takut lawan maksiat tadi itu jasidin. Nah, bukti orang nang takutan lawan maksiat itu diantaranya mau hadir di dalam majelis ilmu. Bian. Fadlub minallahi taubah, maka tuntut jasidin akan taubat kepada Allah Ta'ala. Minta ampun terus kita lawan Tuhan lah, minta ampun terus, jangan beampihan, minta ampun lawan Allah Ta'ala nih, jangan beampihan. Fa'in qubilat, sampai jasidin taubat engkau tuh diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka bila diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala lalu beruntung pian. Nah, maka bila diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang rajin beribadah tuh sudah pian bagus, sudah akhlak tuh pian, kehidupan tuh mulai nyaman, rezeki tuh mulai lancar pian, tuh orang yang taubat diterima. Wa illa fastaghits billah, dan apabila taubatmu tu kada diterima, fastaghits billah, minta tolong kita lawan Allah Ta'ala. Jadi bila hadir di dalam majelis ta'lim, nah seumpamanya inilah betul-betul di hati ini hendak jadi orang yang baik. Ya Allah, ulun ni bertobat, ya Allah halan pian, tolongi ulun ya Allah, tolongi itu pang ulun ya Allah. Ulun ni hendak jadi orang yang ahli taubat, ampih bermaksiat kada lagi, maumpati daripada keinginan hawa nafsu tadi. Nah, dan diantaranya daripada kita meminta tolong kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni berdoa kita lawan Allah Ta'ala. Nah, doanya, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Nah, dibaca doa itu diulang-ulangi kita. Imbah sembahyang dibaca, hadir majlis taklim dibaca doa itu kita. Minta tolong lawan Allah Ta'ala. Bertobat terus kita, taulang-ulang maksiat, bertobat taulang-ulang maksiat, bertobat masih aja mau empati hawa nafsu gawian nang kada baik, minta tolong kita lawan Allah Ta'ala. Mudahan kada lagi nang demikian itu. Jadi betul-betul masuk kepada ahli taubat, orang nang ahli lawan taubat tadi. Berdoa, Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakuna minal khasirin. Ya Allah, ya Tuhan kami ini telah melakukan kezaliman pada diri kami sendiri. Nah, kalaulah Allah Tuhan tidak mengampuni kami, wa illam taghfir lana, jikalau engkau kada mengampuni kami, wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, dan tidak kasih lawan kami, lanakunanna minal khasirin, maka kami ini tergolong orang nang rugi. Nah, minta sayangi lawan Tuhan kita lah. Hati ini betul-betul minta ampun lawan Tuhan, minta kasihi lawan Tuhan. Wala takun kaman ata alaihi arba'una sanatan walam taqra' baballahi qattu. Janganlah kamu jasidin seperti orang yang sudah berumur 40 tahun. Artinya belum berumur 40 tahun inilah terus saja berusaha. Jangan sampai sudah masuk 40 tahun
Tapi sekalipun dia belum pernah mengetuk pintu Allah Subhanahu wa taala, umur sudah lebih 40 tahun, taubat kada hasil jua, jangan sampai jadi nang kayak itu. Umur sudah 40 tahun, beribadah masih mengulir. Umur sudah 40 tahun, kada tapi bewirit jesiden. Apa? Maksiat masih rajin digawi, jangan sampai nang kayak itu jesiden. Nah, jadi amun sudah umur tu 40 tahun, hendaklah inya beribadah aja lagi banyak-banyak lawan Allah Ta'ala. Nah, ibadatnya nang mana? Kada usah nang tapi muluk-muluk nang bermacam-macam apa nang ditinggali paguruan kita di dalam imdad. Nang berbagai macam wiritan itu aja lagi sudah nang dibaca. Umpamanya sembahyang subuh, qabliyah subuh, kemudian fardu subuh, wirid-wiridannya nang kaya wirdul latif dibacai bertaan tetawian. Nah, hijib mahijib kena sampai waktu isyraq sembahyang isyraq, masuk waktu doha sembahyang doha, kena ada waktu kosong begawi ala kadarnya, kada tapi behimat-himat aja lagi umur 40 sudah lebih. Nah, masuk waktu zuhur sembahyang zuhur, menyunat qabliyah ba'diyah, ada waktu istirahat 1 mat membaca Al-Quran, waktu nang kosong tadi berniat membaca Al-Quran itu menuntut ilmu karena Allah. Kemudian lagi masuk asar, asar pahadangan maghrib. Nah, itu bewiritan aja lagi dibanyaki. Nah, ada 4 tempat. Nang mana 4 tempat itu bila diisi dengan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala, maka 4 tempat itu akan menutupi kekurangan kita di masa muda nang dahulu banyak meninggalkan ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa 4 tempat itu? Nang pertama yakni sebelum waktu subuh, tuh banyak-banyak beribadat di situ. Duduk di pasahapan aja lagi. Nang kedua waktunya sesudah salat subuh, itu beribadat aja sampai terbit matahari, itu jangan kemana-mana. Nang ketiga yakni waktu sesudah asar sebelum azan maghrib. Nah, banyak ibadat bewirid aja di situ, berzikir baca Quran aja. Nang keempat yakni sesudah maghrib sampai waktu isya tu beribadat aja, nuntut ilmu kah, baca Quran kah, sembahyang sunat kah. Nah, 4 tempat ini bila kita mau isi lawan ibadat, maka itu insya Allah akan menutupi daripada kekurangan waktu-waktu kita nang telah lalu di masa muda nang dihabiskan hanya menuruti daripada hawa nafsu aja. Jadi jesiden bila sudah sampai umur 40 tahun ataupun lebih, amun kawa kita nih hasil di dalam makam taubat tadi itu, supaya umur 40 tahun ke atas kita betul-betul bermunajah aja lagi lawan Allah Subhanahu wa taala. Alangkah ruginya bagi orang yang sudah umur 40 tahun lebih masih aja inya hobi bermaksiat lawan Allah taala. Masih aja inya sibuk lawan dunia, masih aja inya rami dengan maslahat keduniaannya, sedangkan inya jahil dengan maslahat akhiratnya. Alangkah rugi orang nang demikian itu. Nah, ya Allah. Kemudian lagi ujar sidin wa aktsaru ma yukhafu 'alaika su'ul khatimah. Nah, perkara nang paling banyak dikhawatirkan bagi dirimu yaitu su'ul khatimah. Jadi bila sudah umur 40 tahun kada hasil juga taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, artinya tadi hati tadi masih mati lah, masih sakit tadi dah, kada merasa inya akan penyakit hati tadi itu. Khawatir jesiden, paling besar kekhawatiran
bagi diri engkau itu adalah su'ul khatimah, mati kada beriman pian. Wal iyazu billahi ta'ala, berlindung kita lawan Allah Subhanahu wa taala supaya hati kita ini betul-betul masuk kepada makam taubat tadi. Jangan sampai kita ini su'ul khatimah, na'udzubillahi min zalik. Bisababi itfa'i jamratul iman bisawadil isyan wa hiya dhanbu ala dhanbi hatta yaswaddal qalbu min ghairi taubatin. Hal itu dikarenakan jasidin matinya daripada cahaya iman, api iman, dan disebabkan hitamnya maksiat. Jadi orang nang su'ul khatimah tadi, iman kepada Allah Ta'ala itu sudah mati pajah, sudah cahayanya kada ada lagi. Hanya hati tadi mati, hati mati disebabkan maksiat tadi karena mengikuti hawa nafsu, dan itu inya kada merasa akan imannya tadi itu mati. Nang ada itu bisa wadil isyan, hitamnya hatinya tadi dengan sebab maksiatnya tadi. Wahia dzambu ala dzambi, hitam maksiat itu merupakan dosa nang bertumpuk-tumpuk nang kada pernah inya tobati seumur hidupnya tadi itu. Kenapa kada pernah ditobati? Karena inya kada merasa sakit, kada merasa berdosa. Kenapa jadi kada merasa berdosa, kada merasa sakit? Karena gaflah lalainya tadi sudah menjadi-jadi. Kenapa jadi gaflah lalai lupanya menjadi-jadi? Sehari-harinya sudah mengumpati hawa nafsu aja. Rasanya bujur aja sudah gawiannya tadi itu. Dan kada pernah juga duduk di dalam majelis orang saleh, majelis para ahli hikmah tadi kada suah duduk jua. Amun duduk jua sekali-kali yang batuk ada suah lagi duduk. Ada suah lagi duduk. Orang duduk di majelis ilmu itu istiqamah. Jangan hari ini hadir esok kada, hari ini hadir esok kada, hari ini hadir esok kada. Kada beadab lawan guru orang nang itu. Mun belajar ta'lim tu. Istiqamah hadir di dalam majelis ilmu. Apalagi hadir sekali betul ampe hai lagi. Hilang lalu orangnya ada di lagi. Maka jazin wa hiya dzambu ala dzambi hatta yaswaddal qalbu min ghairi taubatin. Hitamnya maksiat tadi itu dosa nang bertumpuk-tumpuk nang kada suah ditaubatinya hingga hatinya tu menjadi gelap. Hati nang gelap tadi kembali kepada sebab inya su'ul khatimah wal iyazubillah. Iyyaka an tatahawana fi a'malika wa takhtara at-tayyibati limir hadika wallahu a'lam bissawab. Masyaallah, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nah, sampai situ aja dulu kita lah. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kita dan kawa kita mengamalkan, dan mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hambanya nang bertakwa, nang beruntung selamat dunia dan akhirat. Akhirul kalam, ulun minta maaf apabila ada salah dan khilaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.